Silakan nomor selanjutnya untuk vaksin sudah siap. Mara ci ya liu uyut ya. Eh, maju, maju, maju. Maju, maju. Pak Suji nggih. Pengajak khusus tuh. Apa? Abih ané nyelelek. Ngabih nyelelek undut nu ping dua kan. Keponakanku. Hebat. Mik, angkat, angkat suara dia, Dik. Sing, ini monitor nih kan angkat. Suara monitor. Ah, nggih. Dan niki angkat, Dik. Suara dia, nih, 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 nih. Cik, cik. Ah, oné, Bu. Pas, pas, pas. Duh, ya, bin, duh, ya, bin. Dah jené épék, dah jené épék. Oh, pas. Épék ané lah, épék ané. Oh, sing, jangan, jangan épék dong. Sing. Apa nih? Épék ané. Lo, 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 lo. Oh, echo ada nih tuh. Echo deh nggak? Echo tuh, echo. Tuh, enggak ada. Tulisannya echo. Echo. Halo, halo, halo. Ah, tahu maksudnya, eh? Semeton sareng sami. Mai, mai, mai. Wénten ring Banjar Babakan. Kan, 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 kan. Sané wénten rahina mangkin. Gen, gen. Masyarakat Bali. Li, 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 cing. Kena li, mon, le, le, le. Terima kasih. Si, si. Bapak-bapak, Pak, Pak. Ibu-ibu, Bu, Bu. Para pencinta Calonarang. Lah, lah, lah. Hari ini sudah nyampe. Pe, pe, ah! Le, le, le. Alit-alit. Le, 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 le. Sané menonton. Don, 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 don. Mangkin nak magadang. Dang, dang, dang. Sampunang ngantuk. Tuk, tuk. Ah! Le, nang, le, nang. Len, nggih. Le, nang. Bapak, Pak, Pak, Pak. Bang Yang, alit-alité mau balik. Le, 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 le. Sampunang galak-galak. La, la, la. Lengkap, boli, pek, tuk, la. Romon ci mula, romon ci bungut ci mula. Di romon. Makanya dah awak banci ngomong, dija ci ngigel nih. Di Banjar. Wéh, né adané gumi. Lecet. Lecet di. Babak. Pura, eh. Pura. Né adané dalem. Pura dalem Paku Dwi. Apa Paku Dwi? Penepi siring. Apa? Penepi siring warung. Orang konen bragat. Iya. Pura Tepi Siring warung lon. Nén. Né apa adané? Pura Dalem apa né? Pura Dalem keadaan ramé. Keadaan ramé. Paku Dwi. Paku Sari. Paku Bono. Uma Dwi. Oh, iya. Né adané Uma Dwi yén pidan nak mai sing ada bani kéngkéné mai nak umum si Dwi. Angkal gumi né gumi tegap dawa ke ban ci ngomong. Dija ci ngomong nyinyi kadén ci mau balik né tinggal penonton. Nyén kadén ci sing kenal to. Makané ci belajar majiwa sing kenal dawa ke ngomong penonton berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas selat. Kelas ekonomi. Betén melinggih. Oh, VIP. Dua orang. Eksekutif. Mejujuk. Kelas selat. Selat tembok. To di pura to di ngaji to. Serati-serati jero mangku makejang mapunut to mara adané keluarga besar. Iya. Sing ada berat. Onyang molah-molah bisa empat banyak balé pengaruh bener. Mangku gedé to. Udah ada mangku gedé. Gedé-gedé onyang. Makanya ada dokter munggah. Awak si dokter yang ke dhuwur do awak kemo. Makanya cara jani né luar biasa. Jojo yo nah. Tadi gitu. Emang kaget mani ci Covid pang cing cang maswab gitu. Omong ci, raga ngiring sesuwun dedon jani napak pertiwi, raga sebagai masyarakat Bali harus yakin bahwa raga terlindungi dan terjauhkan dari yang namanya Covid-19. Gitu. Ngelah nasi yakin. Cang bo yakin. Apa? Cang bo yakin, cang terlindungi, cang bo yakin, cang sehat. Aturané ané cang sing yakin. Maksud sing nggih? Jani cang Covid. Hah? Misalnya, jani contoh né. Oh, ci Covid né? Nah, cang bo taén, ci kodén taén. Dan ci taén né cang bo beli aja ci karang bunga, dibuang ci mati di. Oh, ganda nak Sang Suratmo rauh ganda. Inggih, apa né? Peteng jam 1.30 ida rauh. Hah? Setengah dini ci paling ngalih uling tuni. Ada satu tenelpon kaget. Paket mirut lah. Mai, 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 mai. Mati wajib dah. Bangun, cang. Oh, bo majalan tengah-tengah. Eh, stop malu, stop malu, stop malu. Enggak. Ben dua dijo. Ada cucu. Ci tak pernah ngambil. Oh, oh. Mati, mati apa ngajak? Eh, Pang Idang bondres itu. Sing ya. Makanya belajar bagi jadi luwih kéné luwih gumi di Pura Dalem Déwa Ratu ngap. Angop jangan. Tetinggal ci to pajeng hijau di tengah putih ada poléng pajeng melah-melah sesing cara gumin ci di Tabanan. Konyang pajeng dadi pahlawan. Apa? Raden Patah. Karena pajeng cang melasti. Apa melasti? Lunga. Lung gitu dah lunga. Maka jadi ini luar biasa, pi mara pengayah luar biasa jegég-jegég nah dini ngap. Oh, jano. Makanya pasal buka gumi né madan dini di Cangau. Canggu apa Cangau? Canggu. Cangau. Parkir khusus sepeda motor. Wih, sepeda motor. Di lapangan. Mobil. Cuh. Semotor batis. Sehingga demi ketertiban kita mendukung keamanan untuk desa kita bersama. Penting dong. Biarpun kita begini, biar jor aja jalan sana tetap. Ci ja mararén ada. Tuh. Cang di kéné bé di kapal. Ada jor jadi. Tuh mararén ngencah. Cang ngakon mararén tuh. Yang parkir dini di muka pecalang nasi gap ini. Iya, makanya ini pecalang. Saya cara jumah ci pecalang. Iya. Stop, gitu. Parkir nggih, niki niki. Oh, jumah ci ngigel cang ipuan. Nggih. Ija parkir, Pak. Jauh dah ini, Pak. Nih jauh aja kena ci pakai. Ngakon ngencah, masih gitu ija ada WC, Pak. Ada WC ini, nyane WC naik. Duduk, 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 pakai cang mau deh. Yang suba tumbén ngencahin nak ngencah. Tadi gitu. Menang warga kipak-kipak kan zaman jadi paparazzi liu nang ngencah bisa ada moto. Main kan? Paling cang kiri cang mau payas tuh. Hah? Wong nyaluk kamben ya nyaluk wig kan. Oh. Ini kipak-kipak cang nak motonya ngencah sing tolian cang. Oh. Kipak kan cak ceret ya pesu cang cang pak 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 pak. Tadi pak pak pak. Paling cang di munyi ternyata nak lo bedene nyongkot. Encing. Metumpuk anjir. Makanya dawa ke boda di lemo, makanya cara dini penglingsir liu sugra titiang menawi wénten lingsir-lingsir sané wénten riki ampurang nggih. Cah jauh titiang matur, tetingal ci dok kéné ibu-ibu jegég-jegég nak dini ngap. Aja no. Wih, Déwa Ratu, mangkala begumi kéné Déwa Ratu iji jero mangku. Jaga munggah, dia mangku jaga munggah. Eh, terus. Terus. Guru Drona. Mau bungut gini lo, Cik. Tengil apa ci jero mangku? Tengil apa? Dah, awak aji-ajian jero mangku. Yén sing ada pelingsir kada ci ada iban ci né. Awak ci baju lima, cang jumah cang Déwa Ratu cang menghormati mangku doang ci. Badé ci upacara mangkuné. Di upacara di. Menghormati ci cang nak bendera. Eh, menghargai bojog. Oh, menghargai bojog, sing yang menghargai mangku. Ada. Yén menghargai bojog, ada menghargai mangké. Ada tuh. Bin selalu usaha Albin burung. Ya, jaga kénten macuang indik pamargi vaksin Omikron. Bén kalah. Oh, jak dua gitu. Ini. Ya udah ngukur lah, sudah. Eh? Serang kali kan? Tuh Google ci ajang. Oh, payu menék. Jangkal cak nak demen yang ngiring jero mangku. Jumah cak salbun nepuk jero mangku, cak kedék, Bob. Cak ngelah kejadian khusus ya jero mangku. Jumah cak ada kak gejor, jero mangku kak gejor. Mecelana sing taén ngap. Oh, iya. Tijo-tijo aja muput aja mesarung kok bisa ngena apa jadi klutak klutuk. Sih, nak mangku pidan nak mulu gitu. Tadi gitu nih. Iya, nak ada pidan sastrane ketika mangku tuh sing dadi nganggon celana. Tadi gitu. Nah, ini tijo sastra apa gitu? Ini keluwung geni betene, songjit tuh keluwung geni, makanya kundalini itu di bawah tulang ekor tongos. Oh, ini keluwung geni? Ini keluwung geni, ini keluwung pertiwi, ini keluwung geni. Oh, ini pertiwi, ini geni. Ini geni, makanya sing dadi di mangku tuh sebenarnya mekaput sih. Oh, sing mau brongkos? Harus nih siwa duara membuka, makanya dan siwa duara. Oh? Keluar masuknya siwa, yén sing den meraga siwa, sing dadi tekep. Oh, gitu? Oh, makanya ini mau tegul cara nak puruh terus saya mibet. Oh, anggala pidan sing mecelana. Sing mecelana. Tapi bayang, Adi bayang. Apa kan puan kanggo gejor dajan umah aja muput ada nak 3 bulan. Jadi cara jumah di Gianyar kan gitu. Ya. Hah? Di Mekelo muput. Maksudnya? 3 bulan muput. Nah, 3 bulan nang ada nak cerik, 3 bulan nang ragane muput. Jadi cara di jumah aja kan setiap mangku nang di ajiang sing bang di beten nih. Pasti dhuwur belangkan mau melinggih. Jadi pas bebang belangkan tiga sing misi galar longgar-longgar ditu melinggih mangku. Ngayap jadi. Om Aditya Siwa Paranyode. Kesiap-kesiap belakang. Punapi jero mangku. Siapa, siapa? Kata jumah aja siap niki jero mangku siapa? Sing, siapa terus kene kene siapa, siapa? Niki siapa? Sing, sing, siapa, siapa? Ben baca siap. Niki siap selamat. Sing, gitu. Ternyata beten pelangkane siap gitu. Oh, berarti uling tuni blimbing kangku. Do naik banget gitu pelangkan. Mau pelangkane galar gitu. Yo, yén jumah jangan sing mau pelangkan. Apa? Ten. Oh, belum nat gini. Oh. Pada eng. Budi budi nat dina dina tai dina. Hei mangkur sing nganggon pelangkan. Mana, Bo? Nak nganggon nu keluwung geni, keluwung pertiwi harus beten. Oh, di anu, Berataan tiga. Oh, tiga kan? Nah, oh, yang tiga aman. Ujung mana bisa masih yang harus mekelo ngoyong tiga nak bisa semute pekeran apa sih? Maksudnya kan? Macamnya tuh mangkur pas sesari ini tumben. Oh? Wih, munyin barong. Munyin barong apa? Tak tak. Satak. Tak misi maro bang niki kak mangku, madu mangku jam mangku, kak mangku teken ada. Oh? Yén ngemil mako nak kilo misi mako bibi. Oh, gini cara ngomong. Bodoh ini bebres-bres mako. Maro jangene banten satak besar ini. Oh. Aja jang itu jang itu jang becek keles mako di celepang kertas itu. Ada celep kertas. Anggo nyanan kono bibi. Memang. Mak kleneng mangku. Oh, mak kleneng ya? Satak sarin. Om, orang om kan 30 menit. Menit ada liu aja. Satak. Oh, satak. Om, Tadi kedat ngidam kedat. Boleh masih hilang satak. Kok ngayah bang nih? Sing sidang dupa pang sing makang dupa kesadaran yen lah dupa ganti saksek. Sama dupa mekelo mantu. Hah? Mungkin semute menek mungkin. Mungkin kan? Oh, patuh. Ayo bomo mulai kene. Oh, isi ngegol gitu. Mas kado mirip agem-ageman kene gitu. Begitu bumi ken mulai bom biah-biah mirip. Oh? Bakti, bakti, emosi mangku. Emosi kan? Bakti, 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 bakti. Bakti. Muka buyung. Wong wong rapat ngejak ngejatang mantan. Wong wong rapat mana masuk wong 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 wong. Lun. Nengke gitu. Yo suwun nunas. Aturin bija aturin tirta itu Mas Sarene langsung mulai langsung bin mani di ngecak opname. Tadi opname? 28 gugut semut. Makanya gitu, nah sesanane kewala yan ane madan jero mangku, nyén harus ngajiang jero mangku. Iraga sebagai umat harus ngajiang jero mangku. Pang sing mani ada pejabat teko besih 16 jin bleganjur, jero mangku dia patut muput nih sejerone yadnya kak dengkik-dengkik. Nah, penting raga nih. Karena serba salah jujur nih. Adi gitu. Jangan tebang di pura yen bes liu memantra ngwel kramon. Yen bedik memantra mekengan kramon. Maksudnya ingat? Munggah puyung. Oh, amat mata tuat suami suahe turun. Mekengan petik cemantran. Baru ngerapat asli mau mangkar para mangsri para mamang para duit sudah itu sudah jatuh. Mat saja. Jangan pelih. Anggalan nang ada nih pelayan umat ya. Umat nang enak ada, tapi ragane harus sabar. Anggalan jari jani nyaman ini sokir. Yen sing ci sabar ngidang, sing ci ngadep dia mau kene yo. Yo mai maro. Sokir. Alih ya mau. Yen. Sokir. Mai. Mai. Sokir. Aho. Iya, mai. Yo nak dorin jam parkir nih cang nih dorin saya yo mau. Oh. Ini je parkir. Dorin cang eh. Sing ada. Di mobil cang eh bojok. Oh, bojok mai. Boleh dulu ci ngomong bojok emang apa bojok? Ci orang bojok. Nah, makasih bro.